Lawmhnak tampi ka ngei. Saya cu atu i ka chimmi hi a tawinak in Mirang ca in leh an kut ah kan pek dih hna i ka phungchimmi ha ka holh in ka chim ko lai. Cu ding i tini ke pama nu me tuan ko ba nei tini alung ka ka bo ko na le nai le Hakha thil kai le chang ko me ti wiki education se ka thil ka ne la le tong tong da nya ကျန်စကားပြောတယ်ဝိညာဉ်တော်ကဝိညာဉ်တော်ရှိလို့ရှိတော့နားလည်နိုင်တယ်တဲ့အဲ့ဒါကြောင့်အဒုက္ခဝိညာဉ်တော်ရှိကြမယ်ထင်တယ်နားလည်နိုင်တယ်ထင်တယ်အာ nihin cu bantukin Culture Sunday kan tuahnak ah nan dihlak tein nan rak i tel khawh i lunglawmhnak tampi kan ngei. Tikah Beini Sacrifice ni bulletin ah khan pastor pa a min le a telephone number kha a chiah cang i makha zangfahnak in bulletin chungah khan pastor pa a phone number kha nan lak lai i kan i lawm tuk timi kha message nan put cio lai tiah kan sawm hna i caciah nih cu zeitindah an hmuh ning si timi khi thil ṭhan an duh tikah zangfah tein makha a telephone number khan nan lak lai i a tlawm bik ah minung pakul 30 tan nih kan i lawm tuk. Hla nan sak mi a ṭha tuk tiin Malay holh siseh Mirang holh siseh siapi sinah kan kuat cio cio tum zong kha hika hmun in theihter kan duh hna. Hika hmun ah a tawite ka chim lai i sullam pathum a ting deng cang caah khan tawite in ka chim ko lai. Zanlei ah hin Baibal ca ka relmi kha text kha Psalm number 150 si nain Bible text kha lak loin kanmah i tuanbia kha tawite in vun chim ka duh. Lai miphun cu kan tuanbia nih an chim nulepa nih an chim bantukin Taluk ram in a rami kan si ti a si i cu Taluk ram khan vai ah Tibet ram ah kan ra i Tibet ram Zotlang in kan phan i cu Tibet ram ah cun kum 300 hrawng kan um ti a si. Kum 300 hrawng kan umnak ah khan caan aa relrem lo caah khan Kawlram chungah khan kan rak lut i Kawlram ah Kachin he unau kan si i Kachin he kan i ṭhen ti khi kan tuanbia nih a kan cawnpiakmi a um. I khang tiah Laimi an ti hna i khang timi cu chia keneh tinak a si tiah a timi zong hi kan um ve. Cucu kanmah ka chimmi he unau kan i sinak i kan i ṭhennak kha a si. Cheukhat cu kan planet min zat lei ah Lai tlawngpai le an kal i cheukhat hna cu Thinlun tiva pawl in lei ah Kabaw le Kale Veli lei ah kan rak kai i thongkhat AD 1330 hrawng ah hin Laitlang i Lailung lungkua kan phan i si Falam peng a um cuka cu kan phan an ti. Hi AD 1400 hrawnghrang ah hin Hakha kan phan an ti i G. Biak Nawl nih a ṭial ding ahcun 1400 hrawnghrang ah hin Hakha phan dawh kan si. Kan unau he kan i thlennak hi kum 600 a si i a rau taktak khoika dah a zum cio ti kan i thei lo. Cheukhat cu a suchi hoi hna, bawm hoi hna, mizo hoi hna an kal. Macun a cheukhat cu Tedim Hakha Thantlang te kan i then hna i Mirang nih an rak kan pen i Mirang pawl nih kan bia an ngaih macun kan thilthuam an zoh, kan nunphung an zoh tikah unau nan si tiah an rak kan ti ṭhan i cu hnu lawngah atu i Laimi aa timi vialte hi unau kan sinak kha kan rak i thei ṭhan tiah kan tuanbia nih cun a chim. Nihin Chin miphun hi 2000 le kum 14 carelnak in milu relnak in ting li le thong 80 hrawng kan si i pa hi ting hnih le thong 30 a si nu hi ting hnih le thong 50 hrawng kan si an ti. Vei ah kan kan lu hi umtu ning hrimhrim ah hin pa hi kan tlawm deuh i nu hi an tam deuh. Cucaah cun pa kha biatak tein thazaang chuah kan hau. Cun holh hi 30 le phun ruk kan ngei an ti i holh hi tam taktak kan ngei. Kan holh hi a tam tuk caah kan lung zong aa rual lo tiah kan fim pawl nih cun an ti chimnak cu a si. Hi nunphung timi hi Wikipedia, the Free Encyclopedia nih a ṭial ning ahcun nunphung timi cu chawnhbiak ning, hawikomh ning, rualchan ning, tlawnlen ning, khuasak ning, i zohkhenh ning, khuakhan lairel ning pawl kha nunphung tiah timi cu a si tiah a chim. Richard Briggs nih a chimmi cu miphun pakhat asiloah mibu pakhat i tuah tawnmi cawlcanghnak le khuaruah ning zumhning vialte kha nunphung timi cu a si ko tiah amah nih cun a ti ve. Cucaah tawinak in kan ti si ahcun nunphung timi cu miphun pakhat i idea a khuaruah khawhnak le macun a zumhmi le macun a lifestyle a nun ningcang vialte kha nunphung kan timi cu a si ko. Cheukhat nih nunphung timi hi phungcawi lam rumro in kan ruah i nunphung cu ka fih tiah a timi zong an um. Minung kan nun lio i kan zulhmi phunglam hna kha nunphung timi cu a si. Ahohmanh nih nunphung he aa ṭhen khawhmi nan si lo. Nunphung zei ka rel lo na ti si ahcun na rak nun tawn ning kha zeihmanh na rel lo a si tinak a si. Cucaah cun nunphung he aa ṭhenmi kan um lo ti hi si. Cucu kan tuah tawnmi cu chankhat hnu chankhat kan tuah tak tikah nunphung ah a cang i kan tuah zungzalmi phung ah khan a rak i can tu kha a si. Hihi vapual timi nih ca a ṭialnak ka rel i zeitindah a ṭial ti si ahcun Kawl nih hin nunphung timi hi Zince mu tiah a tial an ti a ti. Zince daw a hmuh kan ti lai ti cucu a si. Cucu a zince ah nang cu na zince ko e, na polite ko e kan timi khi kan nunphung nunphung timi cu a rak si ko tiah Kawl nih an ti i an ti ning hi ka duh ngaimi a si. Nunphung timi cu mi nih tlaihchanmi nunning aa dawhmi zince daw a hmuh timi kha nunphung kha a rak si ko tinak si. Cucaah cun na nun tawn ning phung kha a zince mui a si ba si lo timi kha kanmah pumpak cio in kan i theih lai i kan nun tawn ning phung kan zulhmi kha a zince mi si ahcun mi nih an kan dawt i a yansanmi si ahcun mi nih an kan ral tinak hi a si. Nunphung cu aa khat cio lo. Nunphung cu miphun pakhat le pakhat, khuakhat le khuakhat aa dang cio. Sinain aa dang cio hmanh ah kan nunphung cio kha respect pakhat le pakhat tihzah hmaizah piak ding kan ngeih haumi si. Malay ah hin nupi kan hal tawn i phung le lam nan ngei ko lai, nan phung kha kan zulh lai, nan phung ning tein kan tuah lai tiah kan ti tawn hna. A ruang cu nunphung kan i upat piakmi hna kha a si. Cucaah cun biaknak zong ah hin nunphung an ngei cio. Tahchunhnak ah Baptist nih worship service kan practice mi te hna, AG nih UPC nih RC nih ti bantukin asilo Muslim nih Hindu nih ti bantukin an ngeih ciomi khi pakhat le pakhat upat piak tihzah piak lo ahcun nihin ni ah vawlei ah zei ruangah dah buainak a chuah ti si ahcun a chuahter kho ngaimi thil a si timi kha kan hmuh ciomi a si. Tuanbia pakhat zei miphun tuanbia dah a si ti cu ka thei lo. Voikhat cu vuipi le cenghngia nih mi dum ah fu kan fial lai an ti an ti. Mah tikah tiva a nganpi pakhat um i cu vui cungah cun cenghngia kha a ṭhu i ti kha an leng i varal ah cun fu kha fial ding an si. An phanh tikah fu cu tampi a rak um i fu cu an ei i cenghngia cu chikkhat a khim an ti. Mah tikah tiah a au. Vui nih kei ka khim rih lo dakaw au hlah mi nih an theih sual lai an kan theih lai ti. Kannih cu kan paw a khim ah hi kan au tawn a ti an ti cenghngia nih. Zeihmanh a ruat lo. An phung kha mi harsatnak pek in au an ti. Vui nih cun ei ei a khim i chiat kan kir ṭhan cang lai an ti. Cenghngia cu vuipi keng cungah ṭhu ṭhan i tilai a phanh ah a thar ka dak in kaa liauh lai a ti an ti. Zeiruangah ka thi lai lo maw tiah cenghngia nih a ti. Kan nih vui cu kan paw a khim ah hiti thar ka dak i ti kan i leuh tawn tiah a ti ve an ti. An phung ning in pakhat le pakhat kha an i pehtlai kho ti lo, harnak an i pek. Cucaah nunphung kan timi cu kan phung ning kan ti si ahcun harnak a chuakpi kho ngaimi thil hi a si ti hi a langmi thil cu a si. Chin miphun nih hin nunphung kan ngei. Nunphung lifestyle cu Chin miphun nih kan ngei i kan lo thlawh ning, kan thinphawh ning, kan bia chim ning, puai kan tuah ning, mithi ruak kan vui ning kan ti lai cu puai le lam kan tuah ning hi kan ngei ve. Biana Laimi cu sungsung pa, sungsung nu tiah a aumi kan si. Kawl nih an ngei lo. Sungsung phe ti si lo cu nihchuak a si cang. A ngah ti lo. Zeiruangah khakha kan ti si ahcun kan miphun a langhtertu si. Cucu miphun pakhat a kan sitertu cu si. Cucaah miphun kan i dang cio i cucu miphun kan i dannak cu kan identity kan sinak kha a langhtertu a si timi khi kan culture nih hin a langhtermi a si. Cucaah MIT principal a simi Reverend Dr. Samuel Ngun Ling nih cun Laimi hi nunphung tampi a ngeimi kan si a ti. Hi kan ngeimi hi kan ram ah gospel a rak phan i Khrih ceunak nih kan ram hi thawngṭha bia rak chim tikah hihi a ṭhami si, hihi a ṭha lomi si tiah a rak kan chimh i Baibal ca zoh chih in a ṭha lomi nun kong kha kan hlawt i a ṭhami nun kong kan i lak i cuticun kan kalpi tiah a rak ti. Cucaah kan nunphung a ṭha lomi cu kan Khrihfa biaknak nih a hlawt dih cang i nihin ni ah a ṭhami nunphung kha kan kalpi. Chin miphun cu mibu nunṭinak ah papek in usa pek in nunphung a ngeimi kan si. Tahchunhnak ah rian tampi na ngei ko. Sinain mi har na theih hna si ahcun na rian na kal tak i na bawmh hna. Cu bantuk kha mibu umṭinak i sunsakmi le thazaang a pemi miphun kan si. Tahchunhnak vok sumthum kan thah hmanh ah kanmah lawng in kan ei lo. Innpa chakthlang an i tel lo ahcun kan rawl ei ka a thaw lo tiah mi cungah dawtnak thinlung a ngeimi kan si. Sakhi kan kap tikah tlangzam kan zam hna i kan pek ve hna i cucu nunphung a ngeimi kan si. Cucaah cun Reverend E. E. Sowat nih missionary report a tuah lio ah an rim an ham khuachia muthla an biak ko nain an nunphung hi sui nunphung a si. Himi hna hi Bawipa zultu ah sertu an si tiah report a pek ti si. Kan nunphung hi Laimi kan nunphung hi a rak i dawh ngaingaimi thil a si. Cucaah cun Chin miphun kan nunphung hi Baibal cawnpiaknak he aa khatmi a si. Baibal cawnpiaknak ah Samaria, Samaritan woman kan timi Samaria mi ṭha pa kha a um. Zeiruangah dah mi ṭha a si kan ti si ahcun lam i a ritawlmi kha kaltak loin a lak caah khin si. Media Laimi nih harnak a tongmi kaltak loin kan chia bal hna lo. Kan si khawh tawk in kan zohkhenh hna, kan i bawmchan i cucu kan zohkhenh hna i Baibal le Laimi kan nunphung kha aa lawhnak tampi um i kan nunphung kha Baibal kha a rak si lo ti hi ka chim duhmi a si. Cucaah Baibal cahlun Baibal cahlun te hna hi a ngaingai ti ahcun Judah nunphung deuh in an rak ṭialmi a si ko an ti. ZBC chapter 18 ah khan kan zoh a si ahcun Abraham nih vancungmi pawl a tonnak um. Rak ra u, kan inn ah nan ke ṭawl u timi kha Judah phung a si. Rawl ei ta u timi kha Judah nunphung a si. Cun a saṭil a thahmi hna kha Judah nunphung a si. Abraham nih vanmi kha Judah an nunphung in a zohkhenhnak a horse hna tikah khan an ngeih khawh lomi fa Isak te kha a pek hna i cucu vawlei ah arfi le thlapa bantukin a kat ding hun tungtu a pek hna ti kan hmuh. A sullam cu Judah nunphung tein vancungmi kha a zohkhenh hna ti kha a nunphung cu kan hmuhmi a si. Cathal New Testament ah Luke pasarih 36 50 tiang kan zoh si ahcun Simon inn ah Bawi Jesuh Khrih rawl hrawn ah a kal i cuka ah cun Mary Magdala timi kha a lut ve. Amah cu misual hlawhhlang a si. A hawile nih an zoh tikah hlawhhlang a si timi kha an theih i a hawile nih cun Jesuh Khrih nih hin hlawhhlang a simi kha a thei hnga maw tiah an ruat. Sinain a mitthli in a sam kha a hnawhpiak tikah khan Bawi Jesuh Khrih nih a sualnak a ngaihthiam tiah kan hmuh. Judah phung ning tein a mitthli tein a ke a hnawh a si. Cucu ngaihthiamnak a hmu ti a si. Cu bantukin John chapter 2 lawng ah khan Canaan khua nupi ṭhi puai hna kan zoh kan um. Judah mi nih nupi an ṭhit tikah an ke ṭawlnak inn leng an chiahpiak hna, a chungah rawl an dangh hna, misual zu an pek hna timi kha kan hmuhmi a si. Cu bantukin an zohkhenhmi misual a dih tikah Bawi Jesuh Khrih nih misual kha a hrim ah a canter ti kan hmuhmi a si. Bawi Jesuh Khrih zong nih Judah nunphung timi hi Judah culture nunphung timi a haw lo. Biatak tein a ṭanh i cuticun umpi hna ti hi kan hmuhmi a si. Cucaah Kawlram i theologian kan ngeihchunmi Dr. Simon Paukhan nih cun zeitindah ti ti si ahcun nunphung hi a ti khuachia pekmi zong si lo, Pathian pekmi zong si lo, Pathian phuannak pakhat Revelation of God kan ti lai cu Pathian phuannak pakhat a si a ti. Cucaah cu kan nunphung timi a pha lo in dan in tan bia ngeih ding a si lo. Pathian a phuannak pakhat a si ve timi hi amah nih a rak chimmi um. Cucaah Dr. Simon Paukhan in bia ding in cun kan nunphung ah hin Pathian aa phuang i cucu nunphung te cu vawlei khuazakip ah cite le ceunak bantukin kan aupi ve a herhmi thil ṭha a si. Cucaah Psalm number vei ah khan 171 ah khan mi vialte hna Bawipa kha thangṭhat u a ti. Cun Salm 150 khan tu na rel kha tingtang in thangṭhat u, thonglawi in thangṭhat u tiah a ti. Cucaah kan Pathian hi miphun khanchia in amah kha worship a duhmi a si. Kan nunphung tein amah kha cawimawi, amah kha thangṭhat a duhmi kan Pathian a si. Nihin ah hin Pathian nih a kan dawt i Lai miphun nih phung ṭha tampi kan ngei. Cu nunphung te cun kan Khrihfa sinak kha vawlei ah cite hi cu kan bantukin kan langhter chin ding si. Kan Chin miphun hna nih kan nunphung i kan Pathian kan thangṭhat ding si. Kan cawimawi ning si, kan langhter ding si. Pathian ram hi kan nun nunphung tein biatak tein kalhter ding si. Pathian a kan dawtnak, a kan zangfahnak, miphun ca kan thimnak le nunphung kan ngeihmi kha amah Bawipa ram kalnak le amah Pathian rianṭuannak caah kan thilthuam kan nunphung le kan zeizong vialte in thangṭhat u silaw cawimawi chin u sih ti hi tuzan lei ah caan tawite nan sinah hin forhfial le thazaang pek kan duhmi hna a si. Bawipa nih a ṭhatnak in thluachuahnak an pek ko seh.